En el principio, cuando todo era caos y silencio, surgieron los dioses, como estrellas fulgurantes que rompían la oscuridad primordial. De la vasta inmensidad, donde el tiempo era un susurro suspendido, nacía el mundo, tejido con hilos de luz y sombra. Era entonces cuando emergió el Nilo, serpenteante y poderoso, trayendo consigo las promesas de vida, como un corazón palpitante que latía en el desierto. Isis, la madre de la fertilidad, danzaba entre los juncos, sus brazos extendidos como alas de un ibis, abrazando con su esencia la tierra sedienta. Osiris, el dios de la agricultura, se erguía como el gran dios verde, su piel resplandecía con el verdor de los campos en primavera, simbolizando el ciclo eterno del renacer. Juntos, estos dioses arquetípicos no eran meras entidades, sino manifestaciones del equilibrio que regía el cosmos, reflejos de la vida misma. En la mitología egipcia, donde cada deidad era un eco de la naturaleza, Isis y Osiris encarnaban el vínculo entre lo humano y lo divino. Como el Nilo, que a lo largo de su cauce abrazaba y nutría, ellos personificaban el ciclo de la muerte y la resurrección, un recordatorio constante de que en cada final hay un nuevo comienzo. Las estaciones pasaban como los susurros de un anciano, y en su danza, el ciclo de la vida florecía. Cuando la inundación del Nilo cubría las tierras, era Isis quien sonreía, asegurando la abundancia, mientras que Osiris, en su sabiduría, enseñaba a los hombres a sembrar y cosechar, a encontrar en la tierra la respuesta a sus plegarias. Así como el Nilo da vida a Egipto, la llegada de los dioses trajo el orden al universo. En cada grano de arena, en cada hoja que brotaba, resonaba la melodía de su creación. Eran los arquitectos de un mundo donde el caos se transformaba en armonía, donde el cielo y la tierra se entrelazaban en un abrazo eterno. Con el nacimiento de Isis y Osiris, también florecería un amor que desafiaría el destino. Pero esa es una historia que se desarrollará en los pliegues del tiempo, donde la tragedia y la esperanza se entrelazan en un relato que aún resuena en el corazón de Egipto. En un rincón oculto del mundo, donde los dioses se encuentran, nació un amor que desafiaba las leyes del universo. Como la creación dio lugar a la vida, así también el amor entre Isis y Osiris comenzó a florecer, uniendo sus almas en un abrazo que resonaba con la fuerza de los astros. Eran dos entidades entrelazadas en un baile cósmico, donde cada mirada era un destello de eternidad y cada roce un eco de la pasión primordial. Pero en este Edén de luz, se cernía la sombra de Sés, un dios cuya ambición era tan voraz como el desierto que devora todo a su paso. Su presencia se erguía como un oscuro presagio, una tormenta en el horizonte que amenazaba con desatar el caos en el delicado equilibrio del amor de Isis y Osiris. Su deseo de poder se entrelazaba con la desesperación de un amor sincero, convirtiendo cada encuentro en un acto de valentía, cada susurro en un desafío al destino. El amor de Isis y Osiris era un susurro en la tormenta. Prohibido. Peligroso. Pero eterno. Como las estaciones que cambian, su conexión florecía en la primavera de la esperanza, pero también se marchitaba al compás de una inminente tempestad. En los pliegues de su amor, se tejían los hilos de un destino que no podía ser ignorado, un destino marcado por la belleza y la tragedia, donde el fervor divino se convertía en un campo de batalla entre la luz y la oscuridad. Los ecos de sus corazones latían al unísono, resonando en el vasto universo, mientras las estrellas observaban con asombro su unión prohibida. Cada instante compartido era un acto de rebeldía, un fuego que iluminaba la noche, desafiando el frío cálculo de la divinidad. La pasión que irradiaban se convertía en un faro, atrayendo tanto a amigos como a enemigos, una luz que, inevitablemente, atraería la mirada celosa de Sés. Sin embargo, a pesar de la amenaza que pesaba sobre ellos, Isis y Osiris persistían, aferrándose a su amor como un náufrago a un trozo de madera en un mar embravecido. Sus almas danzaban en un vaivén de fervor y temor, una sinfonía de emociones que resonaba en la eternidad. ¿Podría acaso el amor resistir las embestidas de un destino adverso? ¿Podría desafiar las fuerzas que buscan separarlo? Pero en el horizonte,
Sombras celosas acechaban, listas para desatar la tormenta. En este rincón de divinidad y deseo, el amor se tornaba un acto de guerra, un juego peligroso donde el precio de la felicidad podría ser la misma existencia. La pasión de Isis y Osiris, aunque ardiente y poderosa, se enfrentaba a la realidad de un cosmos que no perdona. En el festín de la celebración, el destino se tornó oscuro, como un eclipse que devora la luz de las estrellas. Las antorchas parpadeaban, danzando al compás de risas y melodías, mientras el aire se impregnaba del aroma de la abundancia. Sin embargo, en medio de la alegría, un veneno invisible se filtraba entre los corazones de los asistentes. El amor, que había florecido entre Isis y Osiris, ahora se enfrentaba a la sombra de la traición. Ses, el hermano oscuro, había dejado que su odio se transformara en un abismo. En la penumbra de su corazón, una chispa de envidia ardía, devorando cualquier destello de luz que pudiera haber existido. Su deseo de poder lo había llevado a un camino sin retorno, un sendero donde la traición se convierte en el eco de una vida sin amor. Y así, durante el festín, en el instante en que la risa alcanzaba su clímax, Ses lanzó su golpe. En un acto de violencia tan repentino como la llegada de la tormenta, el cuchillo relucía en la luz como un cometa desgarrando el firmamento. El aliento de Osiris se detuvo, y el tiempo, un testigo silencioso, se congeló en la tragedia. El festín se tornó en luto, y el mundo, que había girado con la armonía de la creación, se sumió en un oscuro silencio. Isis, la esposa y hermana, atrapada entre el amor y la pérdida, sintió que el suelo se desvanecía bajo sus pies. La desesperación la envolvía como un manto de sombras, sus lágrimas, un río de luto que fluía desde su corazón desgarrado. Cada latido resonaba con la ausencia de Osiris, un eco en el vasto universo que parecía haber perdido su norte. La vida, una vez vibrante, ahora se teñía de un gris inquebrantable. En su dolor, Isis buscaba respuestas en las estrellas, preguntándose cómo el universo podía permitir tal atrocidad. ¿Dónde se encuentra la justicia en un mundo donde la traición eclipsa al amor? Sin embargo, en medio de su duelo, un fuego inextinguible comenzó a arder en su interior, una chispa de esperanza que, aunque tenue, prometía resurgir en la adversidad. Sin embargo, en la oscuridad, comenzaría un viaje de esperanza y transformación. Aunque el luto se cernía sobre ella como un manto pesado, el eco del amor perdido resonaría en cada paso que tomara hacia adelante. La historia de Osiris, aunque marcada por la traición, aún aguardaba en los rincones del destino, esperando ser reescrita en el tejido del tiempo. Con el corazón hecho trizas, Isis se levantó para luchar contra el destino. En la penumbra de su dolor, el eco de su amor resonaba como un canto ancestral, una melodía que la guiaba a través de la desolación. El luto de Isis se transformó en una poderosa búsqueda, impulsada por su amor eterno, un fuego que ardía en su pecho como el sol naciente en el horizonte. A cada paso, la naturaleza se convertía en su aliada. Las hojas susurraban secretos, los ríos corrían con la sabiduría de los antiguos. ¿Cómo puede una mujer, desgarrada por la pérdida, encontrar la fuerza para desafiar a los dioses? Isis, con sus brazos extendidos, se convirtió en un puente entre el cielo y la tierra, un símbolo de resiliencia en un mundo que parecía haberla olvidado. Sus pies descalzos acariciaban la tierra, sintiendo el pulso de la vida bajo su piel, recordándole que cada paso era una danza, cada respiro un acto de fe. Los obstáculos se presentaban como tempestades en su camino, gigantes que intentaban derribarla. Pero cada desafío era también una lección, cada caída, una oportunidad para levantarse más fuerte. La sombra del miedo se disipaba ante el brillo de su determinación. ¿Qué es el amor, sino la fuerza que nos impulsa a seguir adelante, a desafiar lo imposible? En cada rincón del mundo, en cada susurro del viento, Isis encontraba señales de esperanza, guiándola hacia su destino. Las flores que brotaban entre las piedras eran testigos silenciosos de su viaje, y los animales que cruzaban su camino le ofrecían compañía.
En su búsqueda, Isis se transformaba. Aprendía a escuchar la sinfonía de la vida, a entender que su sufrimiento era parte de un ciclo más grande. La tierra, con su abrazo cálido, la enseñaba que la conexión con la naturaleza es un refugio y una fortaleza. A medida que avanzaba, la revelación de la ubicación de Osiris se acercaba, como el fulgor de una estrella que se asoma al final de un oscuro túnel. ¿Qué secretos y misterios aguardaban a la diosa en su travesía? Isis se adentraba en lo desconocido, con la certeza de que su amor podía mover montañas, atravesar mares y desafiar al mismo tiempo. Su historia no era solo la búsqueda de un esposo perdido, sino un testimonio de que el amor, en su forma más pura, es indomable. En el silencio sagrado, Isis invocó el poder del amor eterno, un amor que desafía las fronteras de la vida y la muerte. Ante el altar de la esperanza, un rincón de luz en el vasto cosmos de la existencia, comenzó el ritual de resurrección de Osiris. Las velas danzaban como estrellas titilantes, sus llamas reflejando el brillo de un amor que nunca se apaga. Con cada gesto, Isis tejía una historia de devoción y sacrificio. Sus manos, como hojas acariciadas por el viento, se movían en un ballet sagrado, mientras entonaba antiguos cantos que resonaban en los corazones de los dioses y los mortales. Era un canto de vida, un eco de lo que una vez fue, un susurro que prometía lo que podría volver a ser. El aire vibraba con la energía del amor eterno. Isis, con su voz, llamó a su amado, trayendo consigo el poder de la tierra fértil que renace tras la tormenta. En este instante, el tiempo se detuvo. La muerte, que había envuelto a Osiris en su abrazo helado, comenzó a desvanecerse bajo la luz cálida de la esperanza. Los elementos se unieron en un aquelarre de magia. La tierra, rica en vida, se ofrecía como un lecho de resurrección, mientras el agua, símbolo de renovación, fluía con promesas. El fuego, ardiente y purificador, danzaba alrededor de la figura yacente de Osiris, como un faro en la oscuridad, y el aire, impregnado de fragancias de mirra y loto, se llenaba de posibilidades. En ese momento, el amor de Isis se convirtió en el hilo dorado que entrelazaba lo efímero con lo eterno. Era un amor que no solo anhelaba, sino que transformaba, que otorgaba poder a lo que parecía perdido. Con cada murmullo, cada beso lanzado al viento, Isis despertaba a Osiris de su letargo. La esencia de la vida brotaba de sus labios, y la muerte se replegaba, cediendo ante el triunfo del amor. Y así, en un destello de luz, el cuerpo de Osiris se revitalizó, como un río que vuelve a fluir tras un largo invierno. Cada latido de su corazón resonaba en el cosmos, un recordatorio de que la vida, alimentada por el amor, siempre encuentra su camino de regreso. Su renacimiento no solo significaba su propia continuidad, sino una explosión de vida que reverberaría en el tejido del mundo. Pero el renacer no solo significaba la vida de Osiris, sino el inicio de una nueva era, donde el amor y la muerte se entrelazan en un ciclo infinito de creación y transformación. En este acto sagrado, Isis había demostrado que, en la danza eterna del universo, el amor es la fuerza que mueve las estrellas, el lazo que une lo divino con lo humano, y el fuego que enciende la chispa de la existencia. Con el renacer de Osiris, una nueva esperanza emergía en el horizonte, como la primera luz del alba que disipa las sombras de la noche, así llegaba Horus, el Hijo del Cielo, un símbolo resplandeciente de renovación y fertilidad. En su mirada, la promesa de un mundo nuevo, donde la vida florecería como un campo de espigas doradas meciéndose al viento. La tierra, cansada de la desolación, comenzaba a vibrar nuevamente, despertando de su letargo con la cálida caricia del sol que, como un antiguo dios, fundía el hielo del miedo y la desesperanza. El sacrificio de Isis no solo había revitalizado a Osiris, sino también había dado vida a una nueva generación. Horus, el joven halcón, alzaba su vuelo, portando en sus alas el legado de su padre y la sabiduría de su madre. Cada aleteo resonaba como un canto de esperanza en el vasto cielo egipcio, anunciando que la fertilidad regresaba a la tierra,
que las lluvias volverían a caer y que el Nilo, con su caudal generoso, se convertiría una vez más en la arteria de la vida. Las flores brotaban de la tierra, como si respondieran al llamado de Horus, y los campos, que antes yacían marchitos, ahora se vestían de verde, un tapiz vibrante que danzaba al compás de la brisa. La vida era una sinfonía de colores, un eco de la lucha entre la luz y la oscuridad, un recordatorio de que, incluso en los momentos más oscuros, el amanecer siempre llega. Horus se erguía como el protector de su pueblo, un faro en la tormenta, dispuesto a guiar a quienes se habían perdido en la penumbra. La esperanza se alzaba en cada rincón, y con cada paso de su viaje, el mundo comenzaba a entender que la fertilidad no era solo un regalo de la tierra, sino también un acto de resistencia contra las fuerzas que buscaban consumirlo. Sin embargo, la paz aún estaba amenazada por el oscuro Ses, quien acechaba en las sombras, recordándonos que la lucha por la luz nunca es sencilla. Pero, en el corazón de la humanidad, en la esencia misma de la vida, reside la inquebrantable creencia en el triunfo del bien sobre el mal, una certeza que perdura, tan antigua como el tiempo mismo. Así, la historia de Horus y su renacer nos invita a reflexionar, ¿qué es la vida, sino una continua batalla por florecer en medio de la adversidad? ¿No es en la lucha donde descubrimos la verdadera esencia de nuestra existencia? Las fuerzas del caos y el orden estaban a punto de chocar. En el horizonte, el cielo se tornaba de un rojo ardiente, como si el mismo universo contuviera la respiración ante la inminente batalla. Horus, el dios halcón, se erguía en toda su majestad, su mirada fija en el adversario que había traído desolación a su reino. Ses, el dios de la tempestad, con sus ojos de furia y su cuerpo rugiente como un trueno. La esperanza que había renacido ahora se enfrentaba a su prueba más difícil. La tierra temblaba bajo sus pies, y el eco de su enfrentamiento resonaba en cada rincón del cosmos. Las estrellas, testigos silenciosos de esta contienda, parpadeaban con nerviosismo, como si supieran que el destino de los dioses y de los mortales pendía de un hilo. Horus alzó su espada, un destello de luz que cortaba la oscuridad, mientras que Ses, en un torbellino de poder, desataba tormentas de caos. Cada golpe resonaba como el latido de un corazón herido, cada maniobra una danza de desesperación y determinación. El sacrificio se palpaba en el aire, en la determinación de Horus por restaurar el orden y en la obstinación de Ses por mantener su dominio. La batalla rugía. Pero más allá de la fuerza, la esperanza brillaba. Horus, con cada movimiento, recordaba a aquellos que habían caído, aquellos que habían puesto su fe en él. Con cada golpe asestado, el eco de su sacrificio reverberaba, una sinfonía de redención en medio del caos. La lucha no solo era por el poder, sino por la justicia misma, por un futuro donde la luz pudiera vencer a la oscuridad. Finalmente, en un clímax de furia y valor, Horus lanzó un ataque decisivo. La energía del universo se concentró en su espada, un brillo que atravesó la oscuridad. Con un grito que resonó más allá de las estrellas, el dios halcón se abalanzó sobre Ses, y el tiempo pareció detenerse. En ese instante de pura tensión, el destino fue sellado. El desenlace de la batalla marcó un nuevo capítulo en la historia. Horus, pese al costo inimaginable de su victoria, se alzó sobre las cenizas de la confrontación. La justicia había prevalecido, pero no sin un sacrificio profundo, una herida que jamás sanaría del todo. La luz comenzaba a brillar de nuevo sobre el reino, pero la memoria de la lucha y el precio pagado perduraría en el tejido del tiempo. Así, el cosmos respiró una vez más. La batalla había terminado, pero el eco de sus lecciones resonaría en los corazones de quienes miraban hacia el futuro. La lucha por el orden y la justicia nunca cesará, pues siempre habrá sombras que amenacen con devorar la luz. A través de las eras, el eco de su amor sigue vivo, como el suave murmullo de un río que nunca cesa. Isis y Osiris, entrelazados en un abrazo eterno, nos enseñan que el amor no conoce límites, ni siquiera la muerte. En su historia, vemos reflejadas nuestras propias esperanzas y anhelos,
la lucha por la conexión y la trascendencia. ¿Qué es el amor, sino un puente que trasciende el tiempo, un faro que guía nuestras almas a lo largo de las sombras de la existencia? La influencia de su relato ha forjado culturas y civilizaciones, sus nombres resonando en los corazones de aquellos que buscan respuestas a las preguntas más profundas de la vida. Isis, la madre que da vida, Osiris, el padre que renace. Juntos, simbolizan un ciclo sin fin, donde cada final se convierte en un nuevo comienzo. ¿No es acaso el ciclo de la vida un reflejo de su amor? La muerte se convierte en una puerta, no en un final, y cada despedida es un susurro de promesas por cumplir. En la danza de las estaciones, en el florecer de cada primavera, su legado se manifiesta. En cada rincón del mundo, su amor florece, recordándonos que la vida es un ciclo eterno, un tejido de experiencias que entrelaza lo efímero con lo perdurable. Los ríos de la memoria fluyen a través de nosotros, llevando consigo las lecciones de aquellos que nos precedieron. Así, en la vastedad del cosmos, donde las estrellas nacen y mueren, el amor de Isis y Osiris se alza como una constelación brillante, iluminando el camino de quienes buscan comprender su lugar en el universo. En el silencio de la noche, cuando miramos hacia el cielo estrellado, podemos sentir su presencia, un recordatorio de que el amor es la fuerza que une todo lo que existe. Y así, mientras reflexionamos sobre el legado que dejaron, nos encontramos en la encrucijada del tiempo, invitándonos a honrar su historia y a vivir el amor en su forma más pura. Porque, al final, somos todos parte de este ciclo, tejedores de nuestras propias narrativas, buscando la conexión que nos une en la eternidad.